Номарӕн цырӕгътӕ сыгътой абон Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны кӕрты сарӕзтой акци «Свеча памяти». Йӕ аразджытӕ сты республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ. Акцимӕ ӕрбацыдысты дӕсгай адӕймӕгтӕ. Минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ӕрымысыдысты хӕсты амӕттӕгты, стӕй ссыгътой цырӕгътӕ ӕмӕ скуывтой Хуыцаумӕ, цӕмӕй ахӕм тугкалӕн цау макуал ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Хӕст куы рбацӕуы, уӕд йӕ разӕй ахӕссы адӕймаджы, адӕймаджы цард айсы ӕмӕ иунӕг кадджын Хуыцаумӕ ӕрмӕстдӕр хомӕ кувын ӕмӕ нӕ Ирыстон, нӕ иумӕйаг Ирыстон хуссарӕй цӕгатмӕ, цӕгатӕй хуссармӕ куыд никуы фена хӕсты хабар, куыд никуы фена мадӕлон куыд, куыд никуы фена нӕ хистӕрты зӕрдӕскъуыд хабӕрттӕ. Абон ацы мероприятий мах скодтам уый тыххӕй, сӕ тыххӕй райсом нӕ кӕстӕртӕ ма рох кӕной уыцы зындзинад, кӕцы рцыди нӕ Ирыстоныл, нӕ Хуссар, Цӕгат Ирыстон мах тӕккӕ дих нал кӕндзыстӕм, стӕм иу адӕм. Ӕмӕ нӕ фӕнды цӕй тыххӕй ахӕм хабӕрттӕ Ирыстоныл куыд макуал ӕрцӕуой.